Halleluiah. Nungkum tu bang huna Topa tungah lungdam kohnate tun kum khat hong cing kik, 2025 kum sung teng khempeuh Topa nong kem a cidamna hong ngahsak ahih manin i biak Pasian in minthanna ngah masa ta hen. In Topa nong kem lo hileh pen hih dana lungdam zong ko thei lo ding. Nunga tom, a tom thei penin hong ngen to zatzat leng. Nunga sansanin tom no te ting pan mah banga Topa hong kem kei leh pen i pusuah khiat pak, i vak khiat ding ciang mawtaw bekbek a kizang hi inah. Ko innkuan zong nunga sansanin pulak mah banga ka khualzinna uh zong bang lauhuai lua, vuk kia, vuk kia inah lauhuai tua ciang ken zong ka cih mah banga ka tate kiangah mawtaw hawl hong zong pen ka hih pilna, ka hih siamna tua hileh hawl ngam lo ding. Topa ka muan mana, Topa muang lua ka hih mana hawl in dim sansan bang tua dana i banga hong accident cianga kei bang zong Topa nang hong kem in cinah in mawtaw nih tua ih cianga ken zong khat ka hawl lo hong phamawh ta ih cianga hawl kawm in banga i vuk hong kiat ciang bang lampi bang kimu zo lo. Ahi zonga Topa in hong nusia lo in hong kem, kei bang ka hawl laitakah hong ngen to zatzat leuleu leng i ka mai-a ko mawtaw a kizui ka hih ciang ua ka lawmte in lam hong pial ciang kei zong banga i hatsak nuamin tawmcik khat hih bah mawtaw hih bah a kizom i lang lei lang pan hong pai ahih cianga kei zong tawmcik khat hatsak in tua cianga banga ka taklama la dik ka cih tua ka mai-a tawmcik ka neh phei hatsak deuh a ka hih leh pen i banga ka mai-a tawh hong kineh in tua cianga lamnal ahih cianga i banga a brake ken bel sakhat a pia loin them them mai banga ka hih. Tua in tawmcik khat hih bah lam khat tan hong bek banga kihal lai in tua zong kei zong Topa in hong kem lo hileh ka mai-a a phu phei kha ding ka hih manin Topa in hong kepnate hangin kei zong bangmah siamna ka neih kei hang Topa ka muanna tawh ka khualzinna uh a mawtaw hawl in tuate panin Topa in lauhuaina pan hong kem inah i bangmah tuaksak lo ahih manin i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. Ka lungdam tua ciang kum khat tawntung Topa in hong kem in cidamin nasepnate zong sepzawh bawlzawhna thate hong muanin ka innkuan un a pa hitaleh Dimdim Sansan Mangpi cidam taka kum khat tawntung zawhpih in nasepte zong ko hi lunggulh banga Topa in a munmunah hong semzosak in ko hi hatna siamna kei bang deuhdeuh hileh zong pen ka ngen zel mah bangin bangmah hatna siamna zong nei lo. Ahi hang Topa in hong koppih ngiat in hamsa ka sak ciang zong mite ngenin mite tungah ko leng pen mite in pen zong banga hong zahpih lel dih. Ahi zongah Topa nang theite hamsat ka tuak ciang zong kei nui lelin haksat mihingte in pen hamsa tuak lo dih cih um tuan lo, a tawm a tam um. Ahi zongah pen haksa ka sak mahmah ciangah zong ka lungsim a la sa hiauhiau in nui hithiat in min pen kei pen a lungdam den nuam a sa den dih zong sa dih. Ahi hang Topa muang lua ka hih ciangah hamsa ka sak ciang Topa nang theite kei lamang pang dih Topa i tua nang umte ci ngiat ka hih ciangah na ka sepnate ah zong hamsa ka sakna munte ah zong Topa in kei lamah hong pang dih Topa in hong koihsak den in kei hong panpih ding koihsak den tua teng khempeuh zong banga Topa hang ahih manin i biak Pasian in minthanna ngah ta hen. In kei hi hatna tua ci leng pen kuaman zong hong deih khol lo dih ahi zongin tu ciang dong tua ka ngenngen pen nasepnate zong banga en bangzah takin i sem nuam zongin makaite banga company thuneite in zong hong deih kei le zong a kisem thei lo. Bangzah takah i hat a i hat kei zongin amaute in hong deih kei le zong a kisem thei lo dih ahih manin kei mahmah zong tu ciang dong tun ka nasep zong kum nih le kum nih val ci ni, kum nih val ciang dong Topa in nang sem zosak lungdam lua ka hih manin i biak Pasian in minthanna ngah henla mailamah kum tampi ka tanote dingin ma a pang zo lai dingin tua Topa in cidamna thahannate hong ngahsak lai ta hen. In tua ciang khat hong ngen lai leng ka nasepnate zong nungah tu a kha hong zong ciamteh nawn keng, kei zong mawtaw mah tawh lauhuaina a tuamtuam ci ni. Tuak to in tua zong a ning a vekin hong ngen ni ci leng pen sau in a kuamah tekin nong theihpih uh in tua bangah zong pen i siapate, upate, Sia Bawibawite na min hong lo leng zong hong lo khin thei kei ning. Hamsatna ka tuak uh ciangah zong kote in hong ngen lo, ken bang kuamah kuamah ngen kei ni ci ahi hangah hong kitheih tak ciangah siate upate hong paipaina banga thu hong ngetpih Sia Bawibawite, siapate, a talo upate na min hong lo khin kei ning. In banga no na kithei un lam Topan i pawlpi mahmah zong thupha hong pia in ahi dana haksatna i tuak ciang zong ei sap kul lo, ei ngen kul lo a amau thu ngetsak in hong paipai in kei bang ka lungdam lua in tuate ah zong pen Topan hong kem lo hi leh zong haksatna tampi tak a kithuak to lai ding ahi zongah kei hi thuak lah liang dingah Topan hong thuaksak lo in, in na khempeuh i pil nading ahi amah i muan semsem nangin zong haksatna mihingte in pen thuak lo ding ci um lo in tuate zong Topan tun banga a banbana i banga ka vai khempeuh zong zawhpih toto in tua zong na khempeuh i Topan hong kepnate lungdam koko leng pen a mimal kim i vekpi na i koh ding tam lua. Haksatna dingah kong ngen mah bangin gentheihna ngen ding ci leng pen tam lua ahi zongin tuate pen banga mi kimin i kithuakpih banga i kitel khit zawh kei hanga a tawm a tam umin tuate khempeuh ah zong lungdam thei in Topa mah nambat khat a banga a muang zo in hi leng pen Topan i mabante a man tavuan hong la den hi ci-in kum khat tawntung 2025 kum kipat pan tuni ciang dong kum bei dong hong zangsak. Tuate khempeuh haksatna om lo hi lo, tuate hong kantan toto sak a tun kum thak, 2026 kum thak hong muaksak thei mah i biak Pasian tungah lungdam ko phapha ing. Tua ciang khat hong ngen lai ning, 2025 sung pen sum le pai tawh ko innkuan in lei ding ci leng ka lei zawh loh ding uh. Thupha lian mahmah ka san uh pen banga a kilei thei lo, ka deih mahmah, ken ka deih pen pulak ziauziau e, ka pulak mah banga i ka tupa itkhual hong piang tua mahmah zong ka lungdam. Bangzah taka sum i hau a i hi zonga en lei thei lo ding. In tua ka tupa itkhual hong pian nading pen itkhual nu in ko innkuan pen bangmah kicinna ka neih kei uh hanga hong it in, in ko innkuan ah itkhual nu hong um in, tua zong itkhual nu pen ko kianga hong um theih nadinga Pa Mangte Nu Khawmte in phalna hong pia in, tua pen itkhual nu ko nei in tun itkhual hong piang in ken pen tu deih lua, tun tu deih lua ta ing ken ka cih pen ka cih bangbang a Topan hong pia ahih manin tun tua kong ngen ciang zong ka itkhual zong Topan cidamna hong piaksak in mailamah ko innkuan a dinga a neu lai pa kipan a pu bangin zong ngen ngen, nang pen Pasian thu hong hat ding maw khual, nang kong makaih ding cih dana i hong makaih zaw dingin nang pen hong thahat ding, nute pate pite pute banga hong makaih ding nang cihna tua dana banga thupha ka piak mah bangun Topa in ka itkhual mahmah zong kote a pi a pu a nu a pate zong makaih thei lo, hilh thei lo dingin Topa in hong makaihpih a, hong hilhpih a, i tua ahih nadingin ka innkuan kimun Topa in hong kep na, hih ciang hong kep mah bangin mailamah thupha tampi a sang semsem ding le Topa tungah lungdam a koko thei innkuante ka hih nadingun i biak Pasian in mailamah thupha hong pia hen la, pawlpi mi a kuamah tek a neu pen pa lian pen dongin zong i biak Pasian in mimal kim thupha hong pia tek ta hen. Ka lungdam, tua teng a sau phial zongin ka lungdamna, Topa hong kepna thupha ka sanna teu tua teng hong ngen ning. Topan i vekpi in ah lungdam a ko kim thei ciat dingin mimal kim thupha hong pia tek ta hen. Happy New Year.